Urian itu hata, tapukama para minggu otak, marede maitasian buku de nomor 14 ayat sada 2 dohot tolu. Amen.
te goan ni debata ama, dohot goan ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di porbadia, na tumo palangi dohot tanoon. Amin. Disuruh debatado anakna gabi perdengganan taringot dudusata, hamua liak kadongan, molosongoni dihaholongi debatahita, ikut do hita masih haholongan sama hita. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, hodo hararuan ni dame dohot holong ni roha, cai lehon jala pahot madihami roha si songoni, ramoti ma akan aposom maraduk pon pangasungi ni si bolis, asam baluan nasida sian pangujunan dohot sian biar ini roha, hodo totong haposan dohot pertanobatuan nami. Saya itu memahami di dalam sidalanan nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari kita sian buku di nomor 624 ayat 2. Tabigema patik ni debata di perminggota sadarion ima patik paunopon dohot lapatana patik paunopon unang homamunu dia do lapatan ni odo ikut dia biari rohatta debata jalaikon holong rohatta di ibana asa unang ita olo mabahin sait-sait tunasa na mangulu ikon roha panguluho do rohatta dinasa na mangulu ido sahatna atong ramang idugugo mahita tua dopan ni debata laho mangulahon patiknai ale Tuhan debata sai parbugoy mahami mangulahon na parto patikni. Amin. Mari kita san buku di nomor 620 sada ayat sada dohot 2.
Satopotima dosa tanah gudangi tua dupan di bata martangi yang mahita. Alea manami jala di bata nami na di banua gijang pargugu nasohatu dosan. Pardinggan basa doho jala rodi saleleng na doa sini roham. Saya marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala saya unang be ingot akka dosa nami. Ay jojo hami mardosa marado poko. Jalo jojo do husungguli hami rimasmu marhitesian pangalausion nami. Dihatam ale Tuhan Jahuba. Saya unang paingot-ingot pangalausion nami. Unang alang asini roham. Saya urupi mahami huwali Tuhan di bata hatuaon nami. Palua mahami. Jala sesa dosa nami. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima hata baga-baga taringot Tuhan sesani dosata. Musat pihak kadolok jala humutal pihak karobian. Alayang go parasan ni rohaku na suatu pamuncat siapko. Jala pada ni adame oku na suatu pahumordit. Ninna Jahuba siasiho. Asa ngapo madi debata na digijang. Amin. Mari dihita yang bukwede nomor 437 ayat 1-2. Tatangihon ma hatan di debata trupuk epistel di hari mingguon imana dienet sian tulu Musa 10 sia ayat sia sahat rodi 10 alu tajahama marsikap sore molo digotil hamu perbueni tanomuna dan jadi sudah gotilomu duruni haumamu jaladang jadi jokutomuna na marpisik-pisik di penabian muna. Dang jadi hamu manako, jaladang jadi hamu margabus, jaladang jadi hamu masih paototoan. Dang jadi rupamu dongamu manang dugomu ugasana, jaladang jadi pogomu upanihalak pangula, pola sahat rodi manogut.
dang jadi papeolomu uhum di paruhuman, dang jadi hamu marnida di dabuhi, palea halak na pogos, pasangap halap na sangap, ikom marhite sian hati goran uhumomu dongammu. Dang jadi hosomamu dongamu di bagasan roham, alai ikon masih paingot ho tudongamu, asa unang mania dosa ho alai bana. Olat nido sahatna, mertua makan atu mangihon hatane di bata, jala naok peopsa. Amin. Mari dihitesan buku de nomor 124 ayat sada dohot tulu. Tidak pemaha porsiau tai, songon nahina tidak pon didongata saha porsiau di sadok portibion, rap mahita matok. Au porsia di dibata jahuba, ido ama pargugu nasuha tudusa, na tumo palangi tohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di dibata jahuba nasasadai, di mana tinubuhon di Maria, nagabe-gabea siat di porbadia. Andora sua hubungan ido Tuhan aku mau naberni di pangumuman di silati nama te terpajal do ibana di hau pinar sila na tua tuga nutor dung di tanom na mulak mangulu di hari patuluho nama naik di surugu lau hudul siamun di bataja buka nama naik pargugu nasu hatu dosani isima ibana pa mamulak sogo tutano on manghumi halak na mangulu dohot namate au porsea ito di porbadia jala dong sada huria na badia huria atau panalah Kristen akan na badia do dia sani dosa do dia taina matdo mula mangulu sugut dari miala nang mate do dia nguluan na sudah amin. Por lansia ngulu parsorion na saimuba.
tabigema titing namasa dihuriat tadi bagasan samingguan. Oras amangina. Parhalado HKBP Serpong Pasahaton. Selamat hari Minggu, jala selamat madohoti permingguan di Bagas Joro, dohot na di Patupahon permingguan di Bagasta Ganup Mersada-sada. Langsung hukma pasahaton nami sian parhalado. Selamat ulang tahun turua seni huria namar ulang tahun arehatu tubuh. Dohot namar ulang tahun persari peon di mingguon. Diramoti jala di pasu-pasu tuhata mahita saluhutna. Titik Minggu sian November 2025. Sada goar dohot topik ni minggu. Sadarion Minggu sian November 2025 masuk mahita tu Minggu 20 sada dung Trinitatis merlapatan hasi tolu sadaon di debata ama anak dohot tondi perbadia. Topik Minggu sadarion ima mangaramoti diri di bagasan holong niroha. 2 warta pernikahan. Tikting parjolo. Naeng majalo pasu-pasu perbagason ima Obed Gafa Nikodemus Lumbantoruan ruas ni HKBP Resort Serpong yanakon ni Amang Windo Lumbantoruan inang Tiurma SB Simanulang Wik Patmos dohot Monica Dita Pravita Widya Putri ruas ni HKBP Kertanegara Resort Jawa Tengah Borni Amang Emmanuel Adut Widianto inang Sri Dartik. Pasu-pasu perbagason di Patupa di hari Sabtu 22 November 2025 pukul 8 di Gereja HKBP Serpong Resort Serpong. Tolu pilihan khusus. Naparjolo di hari Minggu sadarion 9 November 2025 di Ganup permingguan di Patupa 2 hali papungu pelean. Pelean parjolo amplop nabalau tuhuria dohot pusat. Jala pelean paduahon amplop na kuning laho mengurupi dana pembangunan huria HKBP Serpong. Paduahon di hari Minggu 10 November 2025 di Ganup permingguan di Patupa 2 hali papungu pelean. Pelean perjolo amplop nabalau tuhuria dohot pusat. Jala pelean paduahon amplop na violet laho mengurupi dana operasional HKBP Resort Serpong dohot HKBP Distrik 20 Sada Banten. Opat kunjungan kasih NHKBP Serpong. Di bagasan Minggu sadarion sia November 2025 Borhatdo NHKBP Serpong Patupahon kunjungan kasih tu HKBP Sudirman jala patubegehon de puji-pujian donasida di permingguan pukul 8:30 kunjungan kasihon di uluhon inang pendeta Valentina Hutasoid. 5 pakobasion pertanyaan wik. Patupahon ni huriatta do pertanyaan wik masuk pukul 20 wik. Di hari Rabu tanggal 12 November, Wik Betani, tuan rumah keluarga Sintua Kimron Manik, Inang Mercy, Tiar Mauli Panjaitan. Kedua keluarga Sintua Jackson Elzar Manatap Huta Barat, Inang Megasari Huta Gaol. Tolu keluarga Sintua Herri Doharman Siagian, Inang Meriana Yeni Lumban Tobing. Napaduahon Wik Efrata, tuan rumah keluarga Saud Jennifer Tambunan Inang Indah Lestari Hutasoid. 2 keluarga Freddy Leonard Hasudungan Samosir Inang Rina Hot Maria Sipayung. Patuluhon Wik Judea, tuan rumah keluarga Freddy Ades Manurung Inang Ruth Novita Prameswari Boru Samosir. Di hari Kamis tanggal 10 November 2025
Wik Galilea, tuan rumah keluarga Situa Henry Butar-Butar, Inang Melvina Endang, Naibaho. Wik Kanan, tuan rumah keluarga Situa Juak, Sihotang, Inang Linda Nainggolan. Keluarga Frobel Pangaribuan, Inang Nur Cahaya Tambunan. Wik Bethesda, tuan rumah keluarga Sintua Herbert Hot Ojahan Siagian, Inang Linda Sitorus. Onom pembekalan calon Sintua dohot keluarga. Ala naing marujung naing ma persiajaran atau learning calon Sintua periode 2024-2025. Patupaon ni huriata do pembekalan calon Sintua dohot keluarga di Patupa di hari Sabtu 15 November 2025 pukul sia sampai pukul 10 WIB maringanan di Saepisan Resto BSD Serpong. Pembekalan calon Sintua dohot keluargaon di uluan ni huriata rap dohot padita fungsional ni huriata. Itu pertanyaan atau kebaktian bersama WIK dan kategorial. Di hari Kamis 20 November 2025 pukul 20 WIB maringanan di Gereja HKBP Serpong. Patupaon di huriatama kebaktian atau pertanyaan bersama WIK dohot kategorial ima songon pertanyaan na perpudi di huriata di tahun 2025. Jala mengunjungi sude pertanyaan WIK dohot sermon kategorial di huriata. Alani i kupangi dohami ma hare tahun di saluhut ruas ni huriata laho madohoti pertanyaannya. Walu perubahan jam kebaktian Minggu 30 November 2025. Di hari Minggu 30 November 2025 di kebaktian pukul 10 sadawib Patupaon di huriata do acara pasahat tohonan hasituaon dohot pensiun sian perhalado ni huria. Mardo mutusi kebaktian Minggu pukul 10 sadawib di Patibu gabe pukul 10.30 WIB. Songonima boa-boaon pasahat hami asa gabe perhatian di saluhut ruas ni huria. Songonima suara ni tik-tik sadarion, pakobasion, parhepengon, warta pembangunan nadu masif, tajahama di warta jemaat, dohot warta keuangan, naun disagihon di ganu grup WA WIK masing-masing. Lihat. Hur Amajetun Sai Burju.
Tapapunguma peliata tuhuria dohor tu pusat. Mari de mahitasan buku de nomor 226 ayat sada dohor udutna. Hallelujah.
Dame ni debatana sumurung sian saluhut roha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di hama manami inanami nahina holongan hatani debata di hita di sadarion di minggu padua puluh sadahon dung Trinitatis imasian surat ni si Judas. Judas sada ayat 10 pitu sahatu ayat 20 tolu ujahahon ma tuhita. Alai hamu akka haholongan ingot hamu ma hata akka naung nilubahon ni akka apostel ni Tuhatta Yesus Kristus. Adidok nasida do tuhamu. Diaka ari parpudi. Roma akka si pangisahi akka namangulahon hahisapon hajahaton ni rohana sidabe. Ima akka pamula-mula mangulu donian alai dang martodi. Alai hamu akka haholongan. Pauli-uli hamu ma dirimuna di atas hapor syaon muna na badia situtu. Jala martangi yang di bagasan todi parbadia. Ramoti hamu ma dirimuna di bagasan holong ni rohani debata. Mai-mai mama hamu dia sini rohani Tuhatta Yesus Kristus. Asa sahat hamu tuhanguluan saleleng-lelengna. Ajari hamuma akka naganggu rohai. Palua hamuma nasida rapas hamuma nasida sian api. Marasin roha mahamu dinadeba. Uhut mabiar. Hagigihon hamuma nang abitna. Naung niramunan ni sibukna. Ima sahatna. Horas madihita amang inang. Dihamu amanami. Inanami nang akana poso na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Dinalaho pajongjokon sada bangunan ikon hotdo ojahanna. Sarupa mai songon dinalaho marbagas ikon hotdo ojahanna. Apa yang menjadi pijakan, apa yang menjadi dasar membangun rumah tangga, membangun sebuah bangunan. Songon natar surat di Lukas onom ayat 40 walu di patorang di situ hita takas do nagabe ujahan sada bagas. Napajong jokon jabu di atas batu mamak hot togu do jabui. Alai molo di atas tano naso maraujahan tu batu manigor marupa doi molo ditodong batang air. Kuatnya satu bangunan, kuatnya rumah tangga, agar tetap cinta menyala-nyala, harus kuat dasarnya. Harus kuat pondasinya. Karena pondasi sangat penting di dalam mendirikan bangunan, menjadi penopang utama, dan juga di tengah-tengah menjalin hubungan. Molonunga jongjong sada bangunan, di atas batu mamak, jelas takas nagabi ojahanna, ulaon selanjutnya amang inang ima pauli ulihon bagasi manang bangunan ini. Setelah kita sudah selesai membangun, apakah yang menjadi tugas kita? Menjadi tugas kita adalah merawat bangunan tersebut. Melenunga marbagas, kalau sudah berumah tangga, apa yang menjadi tugas suami istri? Merawat bagaimana rumah tangga itu tetap awet. Bagaimana cinta yang membara di awal-awal hubungan juga tetap terasa sampai di masa tua. Artinya amang inang membangun itu lebih singkat waktunya daripada merawat. Membangun di atas dasar yang terbaik dan merawat dengan sepenuh hati. Songuni manuaeng taringo tu hapor syota amang inang. Takas do nagabi ujahan ni hapor syota, do nagabi ujahan ni hapor syota ima Kristus Yesus. Hala naung porseya di Tuhan Yesus Kristus, kita adalah bangunan yang berdiri di dasar yang kuat. Ima Kristus Yesus song natar surat di sada Korintus 10 ayat 10 sada. Aidang
terpauli ojahan na asing, dukon ninaung ojaki ima Yesus Kristus. Kita adalah bangunan yang telah didirikan di atas dasar yang kuat, yaitu Kristus Yesus. Apakah cukup? Tidak. Songonakin udoko kami seperti membangun satu bangunan, seperti membangun rumah tangga, bukan cuma sekedar berdiri, tapi bagaimana merawat itu supaya tetap bernilai. Haporsiota membutuhkan perawatan. Haporsiota membutuhkan perawatan asa unang, haporsiotai amang inang statis. Manang bisa dikatakan iman bonsai, kerdil yang tak bertumbuh. Manang gabe mitop, redup, menghilang. Karena itu butuh perawatan. Taida mamang inan di tonga-tonga ni parnguluat ta nuaengon, kemajuan-kemajuan zaman, buidu na gabe penyebab haporsiota gabe iman bonsai, kerdil, atau juga gabe statis, begitu-begitu saja, tidak maju, tidak mundur, tidak naik, tidak turun. Mana gabe mitop. Taida mana masunayo namanginang nagabe tantangan haporsiota, lamura, lam hatopdo akses dinalahu manaba parbinotowan. Tetapi dengan kemudahan tersebut, mangasahon pikiran, mangasahon teknologi bergantung tusina maakajol manuayengon madala ni ngolu-ngoluna. Adong permasalahan ni ngoluna dada be haporsion nai. Nagabe ojahan na madala ni ngolu. Alai pikiran na, alai teknologi yang dijadikan pegangannya. Dunia semakin cerdas, tapi hati semakin keras. Lebih menipis. Takas duta boto amang inang aka media sosial. Marhitei murah jalahatop do dapat tak aka kemajuan-kemajuan, berita-berita informasi yang bisa besar mempengaruhi pola pikir, mempengaruhi gaya hidup, ukuran hidup, bahkan bebas nama nuengan halak marhite media sosial, pasahaton opini-opini na yang bisa sangat mempengaruhi orang lain. Bahkan kalau semakin sering diberitakan bisa menjadi sebuah kebenaran. Ada pola yang salah menjadi dibenarkan sesuatu hal yang dibiasakan. Mungkin ini tidak kita sadari. Marhiti aka berita-berita yang kita jumpai amang inang. Mengejar popularitas nama sonari, buha masa viral. Marhitei salam komunitas, salam interaksi itu ya kan? Dapat cuan. Mana HP konten na urusan belakang, tapi yang penting bohama. Di dia doha persion nai. Dihamu amanami inanami nah hina holongan. Didok kodo diturput tadi sadarion. Masa nama adiari parpudi sadarion tuari-ari na mangihut. Nunga di pabuahon tuhita. Naroma akasi pangisahi. Akan na mangulaon hahisapon hajahaton rohana sidabe yang mau melakukan keinginan kemauannya sendiri. Ginawarat do na sida karisten. Alay molo na mangulahon parnguluanon. Obar tulomoni rohana. Kristen guaron hita alay na taulahon mangisahi. Nunga masa biya manginang mangisahi sesama hita, saling mengejek sesama kita. Unang jo hita marnida akahala na asing mengejek kita ke mangisahi hita. Sesama kita pun sudah terjadi saling ejek-ejekan, mangisahi. Mulu adung nadinggan di bahan nidongan. Toh mak, babadia-badia hodoi, pasing asik kodoi ninna. Manang didokon, pansos doi ninna muse. Amang inang, masa nama nueng songoni, tidak dari luar komunitas tetapi di tengah-tengah komunitas, roh aka pangisahi, di mana ada orang yang saleh tidak lagi didekati babadia-badia hodoi ninna. Tetapi jika ada hal yang tidak patut, mungkin lebih didekatkan ke hal yang tersebut. Mangulahon haisapon manang hajahaton hobar turohanabe amang inang, hidup seperti yang saya mau. Melisukun tuhita ahad ugamota Kristen, ahad lapatani Kristen
si hiton Kristus. Bagaimanakah yang menjadi pribadi pengikut Kristus? Kristus di depan, saya di belakang, kemana dia, ke situlah saya. Apa yang dilakukan, demikianlah saya. Alai bohado, implementasi di parmuluatta amanginang. Kebanyakan kita menghidupi kemauan kita sendiri. Di dokon musia amanginang masa di ayat 10 sia ima aka pamula-mula. Pemecah belah. Bukan dari luar saja, tapi di tengah-tengah persekutuan. Jika ada yang namanya mencari kepentingan diri sendiri, ahisapun di daging, boido masa ibana gabe pelaku pamula-mula, pemecah belah di tengah-tengah persekutuan. Rada ada beholan di parpunguan di Huria. Di tengah-tengah keluarga mungkin juga ada pemecah belah. Wahado hita menginang bukan menjadi orang yang pemecah belah. Ale songon marga panjaitan nina. Bodoh marga panjaitan, menjahit yang terpisah ya kan? Yang robek mari disatukan, kan begitu. Di hamu amanami inanami nahina holongan, jangan kiranya kita menjadi orang-orang yang seperti ini. Molok tumpe di dokon masa nama ro nama akad pamula-mula pangisahi nama ngulahon haisapon ni daging. Unang manian awi Tuhan. Hidokan namangina. Kiranya janganlah jangan langsung kita melihat orang lain tanpa kita sadari ternyata kita bisa ditarik untuk menjadi pelaku-pelaku tersebut. Ginuaran manasida amang inang songonakin molo akka halak nasi pangisahi, akka halak nama ulahon hajahaton haisapon akka napa mula-mula ginuaran manasida ima mangulu alai dang martodi. Zombie ake? Mangolu alai dang martodi. Ternyata todi molidokon jolmai martodi ima mian debata di rohana di ngoluna jela diulahon ma akana di halomohon di debata. Taida ma dirita amanginang. Mangulu doau martodi doau molo martodi dohita totudo nahobar tolomo ni rohani debata nata ulahon unang manian mangulu alai dang martodi. Dia mau manami inanami imana masa. Itulah tantangan-tantangan yang akan terjadi dan juga yang sudah terjadi di tengah-tengah kehidupan kita. Bohamai amang inang boi kita lawan tidak mempengaruhi iman kita. Tarawat hapor siot tanang pesongoni masa di tengah-tengah ni parngoluan. Ima marhite terpuk tadi sadarion di ayat 20 di ayat 20 sada. Dunia semakin jahat akan datangnya atau sedang terjadinya pengejek-pengejek, pemecah belah yang suka melakukan keinginannya sendiri, yang bisa membuat iman seseorang menjadi kerdil, membuat iman seseorang menjadi hilang. Harus kita antisipasi. Bagaimanakah itu dengan cara merawatnya? Di ayat 20, di ayat 20 sada. Tidak hanya mengingatkan tentang sedang apa kondisi yang sedang terjadi, berhati-hati, tetapi dikatakan juga mari bangun dirimu. Di ayat 20 alai hamu akka haholongan. Pa uli-uli hamu ma dirimuna di atas hapor siaon muna da nabadia si tutu. Bangunlah dirimu di atas iman yang paling suci. Di atas iman yang paling suci. Tio ma parsiajaran naung tajaloi amang inang nahobar tu bibelta nahobar tu hatani debata iman mampuan kita melihat Kristus Yesus. Mulu adong pangajarion na somabuan hita lam jonok tu Tuhan Yesus Kristus mari tolak. Kalau hanya untuk memberitakan tentang kemajuan ekonomi, kesembuhan semata saja tapi tidak mendekatkan kita, tidak membawa kita kepada Kristus Yesus adalah juru selamat, mari kita tolak. Aporsyaon nabadia situtu iman namorujahan tu Yesus Kristus nagabe si palua di tengah-tengah ni parmaluata. Oleh karena itu amanginang bagaimana kita bisa tetap ingat kasih Kristus, tetap bisa berdiri di atas iman yang paling suci. Back to the Bible, kembalilah ke Alkitab. Satu hari satu ayat firman Tuhan. Kan hidup amanginang majaha Alkitab mahita. Kita tidak akan bisa merawat iman kita, kita tidak akan bisa melawan keadaan-keadaan yang bisa mempengaruhi kita kalau tidak dengan back to the Bible. Kembalilah kita kepada firman Tuhan.
Napa duahon amang inang di dokon muse di ayat 20 martangiang mahamu di bagasan todi porbadia. Inilah cara kita merawat iman kita, membentengi iman kita, marhite martangiang di bagasan todi. Martangiang di bagasan todi na marlapatan. Dada lomo ni rohat tanah tapangido sabing. Alay mapuan hita mangajari hita manada. Jala patauhon mangulahon hobar tuna di halomohon ni debata. Iman yang bertumbuh semakin membuat kita amang inang, semakin membentuk kita. Pasahat tontangiang Tuhan pargogoi maau mangulahon na hobar tuhatami. Tuhan pargogoi maau dinalau majalo akan masa di parmoluaku. Tidak lagi banyak keinginan-keinginan kedagingan, tapi bagaimana kita bisa menyelaraskan apa kehendak Tuhan dengan kehidupan kita. Imam namar tangiang mardongat tonton di porbadia. Bukan hanya semata-mata mulut, tetapi juga tot dini debata dona mangajari kita ahado nagabe si pangiduwata permintaan kita kepada Tuhan. Dungi amang inang di ayat 20 sada merawat diri, merawat iman. Marhite ramoti hamuma dirimuna di bagasan holong ni roha ni debata. Mangaramoti diri di bagasan holong ni roha ni debata namar lapatan. Jangan keluar dari kasih Tuhan, karena kita bisa ada sampai saat ini hanya karena kasih Tuhan. Pardosa na di haulongi debata dohita alan totong mahita rosu parsaurata dohot debata. Di luar Kristus hidup tidak akan mempunyai arah, tujuan, dan bermakna. Sekalipun dunia jahat amang inang, tapi kasih Tuhanlah yang menguatkan kita, yang mengajari kita. Sekalipun dunia ini jahat amang inang, dengan kasih Tuhanlah kita bisa menerangi, kita melawan kejahatan-kejahatan tersebut. Jalariko doon amang inang tak ulahon. Buat cara namang ulahon, marhite dinalau kita marningot. Dikatakan di ayat yang ke-17. Ingot hamuma hata aka naung nilubahon. Ingot dope manginang aka barita-barita nauli. Kita diajak untuk mengingat firman-firman Tuhan yang kita dengarkan. Mulu akalansia mungkin menurun daya ingat. Tersurat di diro taheo ninna. Alai pos doroha molo inti makna barita nauli diingot doi. Jala ido nagabe bohal nina sida mamudai mangajari iya nakon manang pinopar nasida. Mungkin dulu kok di zaman aka inanami amanami lansia ke, kalau CCA kemarin ada CCA yang manginang ya lansia ya sian wik ta tahena mona Yerusalem. Ale sudedo marsiajar. Ale sudedo berusaha mengingat. Kalau ditanyakan di masa mereka bagaimana dulu sekolah minggu remaja Naposo, mungkin banyak sekali firman-firman Tuhan tersurat di dia do taheon, diapil nasida. Tapi coba kita bandingkan dengan sekarang amang inang. Jangan inang pendeta, amang pendeta dibebankan anak-anak untuk menghafal. Sudah banyak tugas-tugas di sekolah. Jangan semakin diperberat, dipersulit. Kalau bisa tugas-tugasnya jangan dulu terlalu banyak. Amang inang, kita diajak bagaimana untuk mengingat firman Tuhan, bukan berarti bagaimana sesuai dengan tertulis di Alkitab, tapi inti makna dari firman Tuhan itu kita ambil. Apa yang menjadi penekanannya kita ingat dan kita pegang dan kita hidupi di dalam kehidupan kita setiap hari. Dan tentunya amang inang perlu yang namanya kesetiaan. Mulut tayi dan akin edeni lansia ke ngolu parsorion saya mubah-ubah. Alehula sada donahot. Semua akan berubah tapi hanya satulah yang tidak akan pernah berubah. Ima Tuhan Yesus. Jalapos dorohanami. Haporsioni aka amanami inanami lansia pe potdo. Dihaposoon sahat tunuaingon lansia nasida. Bahkan dang statis lamatoras lamatua perdagingon lamatua mamuse haporseaon.
songon edeni aka ama nakin ama jetun. Molusian edenaon saya burju ini mewakili karakter-karakter aka ama di halak Batak namun. Setia, ido ama? Setia dohamu? Dada ulang setia di hapur syawa. Setia di rumah tangga ido kan? Kamu na semangat lu sudah kamu. Ragu-ragu. Dia lu sudah rohana. Ya kan? Saya burju. Rasi rasa mate. Tinggal hon pau baroham sian hajuk katon. Ido kan amang? Juga dope di Jabu amang? Mola kaya disukun bohado. Dan ake? Sawon edei di pauba. Dan be di hanguluhon hajuk katon. Dan di hanguluhon be akan arwa. Elat teal. Tetapi sudah kasih Kristus itulah yang dihidupi oleh aka amanah. Di hamu amanah inanami lahina holongan setiap orang yang telah hidup memelihara di dalam kasih Kristus, yang hidup di dalam kasih Kristus, maka hidupnya menjadi berkat bagi orang lain. Di ayat 22 didokon ajari hamuma akan ganggu rohai. Setiap orang yang telah memelihara dirinya di dalam kasih Kristus, maka dia akan menjadi orang yang mengambil, yang menarik, yang menguatkan orang yang ragu-ragu. Nang songoni di ayat 20 tolu, palua hamu manasida, rapas hamu manasida sian api, molo adong dongata amang inang yang sudah jatuh ke dalam dosa atau yang hampir melakukan dosa, kita tarik. Jangan kita biarkan. Bahwa ternyata kekristenan bukan tentang individual, tapi bohama au selamat, dong aku pe selamat, asarat mangingani inganan naung pinaradeni Kristusi hami. Jadi amang inang setiap orang Kristen tidak lagi memikirkan keselamatan diri sendiri, tapi memikirkan keselamatan semua orang. Sehingga dia perlu mengingatkan, mulut ajana kina manginang di epistel tai, masih paingotan mahamu unang di bagasan rohamuna marsi hosoman. Kalau ada yang kurang pas, mari kita ajak untuk berbicara. Mari kita ajak untuk marsi patakasan, menegur, saling mengingatkan satu sama lain. Ikon sarido hita tudongata amang inang, songon pamatang ni Kristus kita, marsi paingotan hita. Unang marsi pasobuan. Mari saling menjaga, mari saling mengajar satu sama lain. Dan bahkan dikatakan ketika kita mau mengajak orang lain yang telah melakukan dosa untuk menguatkan yang ragu-ragu, untuk menarik mereka dari jalan yang salah, tetap jaga dirimu. Karena ada kisah seperti ini amang inang di huta doon dan di kota. Adong masa halak si tua di bereng ma akka ama sai lalap di lapu markartu. Ujonoki mak hudongani manasida. Molo siapa nanotu nasida ukap nanon rohani nasida, maka mereka pun akan datang ke gereja. Sekali dua kali saya didongani markartu. Tapi sambil juga diajak beta mak tu hari mangingut masuk mahamu tupungan ama ke masuk mahita tu permingguan ake ninna. Tetapi semakin diikuti dia amang inang dibereng ibadah semuna tabudu markar tuon. Tu minggu-minggu naneng roh dia datang bukan lagi untuk manogu-nogu, tetapi untuk bermain bersama. Apa tujuannya? Tarik mereka yang di sana untuk ke gereja. Tapi ternyata dia lupa untuk tujuannya sehingga dia masuk ke dalam kegiatan tersebut. Alania amang inang, kita semuanya mari saling mengingatkan, saling menegur, tapi tetap juga jaga diri. Jangan sampai kita terkontaminasi, jangan sampai kita terseret dengan perilaku-perilaku yang tadinya mau kita hindari, tapi malah kita masuki. Karena itu amang inang bohado carat ta membentengi mula mamusehita tu debata. Tu asini rohani debata. Asarak madai jala mangingani, holong ni rohani debata hita amang inang, marsi paingotan mahita sama hita. Dokon majo tu labung wa manginang. Molu pasi otoy eda amang unang haci rohamda. Marsi paingotak kita, saling belajar kita, saling ingatkan kita. Unang marsi pasobuan. Kalau kita saling membiarkan amang inang,
Tuhan juga menuntut ahado nagabe partisipasimu untuk orang lain. Mari kita saling mengingatkan dan saling menguatkan. Marsi haulongan mahita sama hita amang ina. Taramoti madirita jala taurupi ma dongata na di bagasan hagalehon. Totong mahita mangaramoti dirita di bagasan holong nasian Tuhan debata. Mula kita sianon marsi haulongan, marsi paingotan. Jala totong mahita menjaga diri kita dari hal-hal yang tidak berkenan di hadapan Tuhan. Amin. Martangi yang mahita. Puji hupa sangap hami maho ale Tuhan debata atau tong mangalehon partikian adinggan di hami mamuji-muji gawarmo na badia nang songoni dina majalabohal ne partotion nami asalam tugu haporsyon nami asa marurat marparbue haporsyon nami i ale Tuhan ala totong hami mangaramuti diri nami di bagasan olong manang asih ni roham alani ale Tuhan marhiti barita naulinahu tanyok kami lopokon may di rohan nami ajari mahami ale Tuhan dinalau marningot dinalau pau mangulahoni di parngulon nami siganong pari asa ima Tuhan nagabe sulu-sulu nang songoni gabe pagar asa takka suboto hami na ikon si ulonon nami jala si pasidiko kami sian parnguluan nami ale Tuhan ajari mahami maka hulongi dongan nami sari hami tudongan nami taringot surgo nagabe inganan nami dada hulan berfokus tu keselamatan nami sad diri sading alai rak mahami Tuhan marsi paingotan saling menegur saling mendoakan saling menopang mulu adong na salah didongan rade hami Tuhan manugu-nugu nasida di bagasan labas niroha di bagasan holong jalan jamot hami majaga diri nami nang songoni hami ale Tuhan molo tumpe salah hami dia kapan bahinan nami buka roha nami Tuhan serep roha nami dinalahu majalo akad teguran siandongan nami asalam meningkat aporsyon nami yang Tuhan asa bertumbuh jalalam erat tali persaudaraan di tengah-tengah ni parpunguan ale Tuhan marhite gogo nasian to dimima ami bohi mangulahon barita nauli ajar-ajari mahami upa somal-somal hami ma Tuhan mangulahon hatam nang songoni ale Tuhan mangido mahami sian asin roham asa totong maho ale Tuhan na mandongani hami ganu marsada-sada sian sikola minggu sahat tulan sia nahipas manang damar sahid na di bagasan parsikolaon di bagasan parkarejuan na mangalui parkarejuan pe ale Tuhan nang songoni ganu na pasahat ton akka kirimon pakirimon mahite tangi yang napinasa na tuho o ma Tuhan na mangula di parnguluan nami jala marpos ni rohami Tuhan akka na denggando na nilehon mo Tuhami saleleng hami mangulu hobar tulomo ni roham saleleng hami makaposi ho di parnguluan nami dada akka pikiran nami apistaran nami na hupangasahon nang songoni ale Tuhan akka rencana-rencana na naing diulahon uriam oma Tuhan na majeluani patuluson leon hasadaw ni roha di hami ganup asarap hami Tuhan dinalau mangulahon rencana-rencanai terlumobi magawi hasangapon di guarmo na badia ale Tuhan nang rencana ni anak ni huriam na naing marbagas oma Tuhan napahotton rohana sida patuguhon rohana sida Tuhan holong na siya ko'y matuan na gabi ujahan ni nasida asa gabi rumah tangga na songo na dihalong ni rohamma keluarga tangga na dibangun nasida ale Tuhan muliati ma Tuhan hupasat hami pasu-pasu na totong dilehoko tu dongan nami na marulang tahun kelahiran ulang tahun pernikahan totong manasida Tuhan marlasin roha madalani hari-hari na ditabaiho jala totong nasida melanjutkan akan nadinggan naung di patu panasida jala boy nasida Tuhan
Lebih pasu-pasu tu akka dongan na di kumaliang. Lam di dai nasida ma akka denggan di basam di parngoluan na. Ramoti ruasmu Tuhan na di bagasan parsahiton. Totong doa mi madok moliate. Ala dileko dope Tuhan partikian tu nasida. Akka ubat na bui dikonsumsi nasida. Alani ale Tuhan marpos ni rohama nasida totong nangpe di bagasan parsahiton. Ale Tuhan dinalo mula peno kami sian bagas mon. Dongani mahami Tuhan. Uja metok kami mah, uramoti hami madiri nami, ujaga hami madiri nami sian akka. Ulaun-ulaun nasodenggan, jala margogo hami Tuhan, dina manogu-nogu dongan nami. Asarap hami mardalan di dalam nadi halomohon ni roham. Di bagasan Kristus Yesus, martangia kami Tuhan. Amin. Tapa pungu mapeleata huhut mare de mahita sian buku di nomor 630 sada. Amen.
peleata tu debata martang yang mahita. Ale debata amana amina di banua gijang hodo harorowani saluhut silaun lehon nadenggan dohot na saulibasa na mauliutus. Upasat hami masia na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Saya jalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti asahu parahasia kami pilihanon patibulhon harajon muritonga-tonga ni huriam dohot di porti bion. Buhay marohanami marite-hite todin. Asalam hutadahami godang ni sileon lehon mi tu hami. Asalam girgir hami madok moliate Tuhan marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saut molo meneroham di banua tonga unsong na di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapa rise sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa Tuhan. Una kami togihon to pangunjunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana mida. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala dipasarhon madamena tutotim. Amin.